Croeso i drydedd penod colli'r plot. Os da chi heb ymuno fo ni o'r blaen, yr hyn sy'n aros amdano chi ydy ryw 20 munud o Manon Steffan Ross, Dafydd Llywelyn, Bethan Gwanas, a finna, Sian Norddi, yn trafod sgwennu. Gama, sgwennwr sydan ni, ymhys bethau eraill. Yn y benod yma, mawr sy'n dod i pawb, mae Bethan Gwanas yn dyfynu o'r Beibl, rhywbeth am wialen a chysur. Salm 23, adnod 4 i fod yn fanwl, i'm hyd i'r unig un gafodd ei gyrru'r ysgol Sul. Mae Manon yn parhau yn syni ni fo sawl gair mae hi'n gallu sgwennu mewn diwrnod, ac mae Dafydd yn dal ati fod yr hyn nath Gwynsion Ifan ei ddisgrifio fel yr hen Dafydd Llywelyn ar ei ore. Ac mi da ni'n atab cwestiynau nethoch chi ofyn ar Twitter a Facebook. Diolch yn fawr, daliwch ati gofyn nhw. Un pwnc nath ein ymateb oedd Dyfed Edwards ei grid, ac mi oedd o a Bethan wedi trafod mwy ar hynny, fel mae hi'n esbonio ar ddechrau'r podlediad. E-bost gan efo yn diolch i mi am ddiolch iddo fo am y grid. Chwarae teg ddw. A gwybodaeth ynddo, mae o wedi cyhoeddi llyfr dan y ffug enw Saesneg Thomas Empson, fel am ysgwennu nofelau, Saesneg, How to Write a Novel in 6 Months, ynddo? A mae'r grid a bob dim yn hwnnw. Wedyn, ers hynny mae wedi cyhoeddi hefyd Write a Novel in 6 Months, The Workbook, sy'n llawn o dudalena gwag i ti roi dynodiadau i fewn a'r gridia yma. Mae di gyrru copi mi. A chi be, o'n i'n cael traffath efo nofel, wel, yn ddiweddar, nes i ddechrau llenwi'r bocsys am linelliad, o tyfo, sut ti'n dechrau, be di'r middle 1, middle 2, be di'r diwedd. Ac oedd o'n union be o'n i angen. Dwi'n gwybod lle dwi wedi mynd o'i le. A dwi'n gwybod be wneud, sef dechrau eto a llai a fwydro. Da, Gwych. Gret. Ond be oedd yn yr llyfryn, be oedd yn y canllawia? Be oedd yn helpu chdi lle? Gwneud i chdi, cos o'n i wedi dechrau sgwennu pennod y nofel yma, a o'n i jyst yn ffaffio'n gormod ac yn disgrifio gormod, ac o'n i'n darllen i gynnu meddwl, ddim sgwennu am hwn, o'n i wedi pasio gwneud, nid dyma fy mhrif gymeriad i, pam bod fi'n sgwennu am hwn? Oedden drwy fynd at, enghraifft, mae gen i fan hyn, outline, y dechrau, set-up, introducing main character and villain, setting up the problem. A'r ddiwedd y dechrau, mi ddylad y protagonist wneud rhywbeth i drio, dwi'n trio cyfieithu fan hyn wrth fynd, i solfio eu problem nhw. Ac nes i'n meddwl, dyna beth dwi fod i wneud. Lle mae'n mynd dechrau llenwi'r bocs yna, ac oedd o gyd yn dechrau gwneud synwyr i mi. Yn y bon, o'n i wedi dechrau yn y lle anghywir. Mae'n ddiddorol dydy, dwi wedi bod ar gyrsia fydda, cyrsia sgwennu teledu ydyn nhw, ond yr un math o syniad, fel hyn wyt ti'n neud yn y chwarter awr gyntaf, os ti'n sgwennu ffilm, neu dyma beth ti'n neud yn y bennod gyntaf. A mae'n teimlo, mae fel ffordd mor ofnadwy o wahanol i'r ffordd dwi'n gweithio fel arfer. De. Mae'n anodd setlo i rhywbeth unwaith ti wedi bod yn sgwennu am hyn a hyn o amser. Mae'n anodd setlo i ffordd newydd, yndi. Ond eto, dyma fi i fod efo nofel i fewn diwedd y dydd fory. A dwi'n mynd i wneud o, so allan sensitif i fi. Faint eiriau sgyn ti sgwennu rhwng rwan y bore fory, Manon? Wel, ti'n ma fe, dwi wedi bod i fyny, o'n i fyny 4 o'clock bore yma. A wedyn yn sgwennu, si ddeffro am 7 bore yma, si fynd am dro, a dwi wedi sgwennu 5,500 heddiw, a wedyn ar ôl i ni affair yn recordio hon, i sgwennu 2 arall. A wedyn erbyn diwedd y dydd fory, mi fyddai wedi gorffan y nofel yma. Fydd hi'n tua 20,000 ish, dwi'n meddwl. Ond Manon, wyt ti'n gwybod sut mae'n mynd i orffen? Dim syniad ysgol. O'n i'n meddwl, reit, Manon, ti'n ti'n amser i fod yn fydda plotio a sgwennu full speed, mae'n rhaid chdi. A wedyn, oedd cymeriad y tad, oedd yna rhywbeth yn mynd i ddigwydd iddo fo, a wedyn oedd rhywbeth hollol wahanol ddigwydd iddo fo. Ac yn meddwl, oce. Ffordd na mae o'n mynd, a mae rhaid fi weithio allan beth sy'n digwydd wedyn, a beth i canlyniad hynna. It's just chaos yn y pen. Da chi wedi darllen llyfr John Yorke, Into the Woods? Mae o gynna i, ond dwi'n wedi darllen o. Ddylwn i dlwn. Be ddech chi fel yno, Manon? Oedd o'n ddiddorol, i ddechrau, achos nes i wneud gwrs John Yorke ar ddechrau'r gyfnod glo dros Zoom, ac
i ddechrau ni'n meddwl, diolch yn teimlo'n greadigol iawn y ffordd yma edrych ar straeon. Ond wedyn, oeddech chdi'n gweld bod, dweud y gwir, ti'n yn ffurfio'r stori o gwmpas y cynllun mas gyda fo, ond mae'r stori yn ffitio fewn i'r cynllun, fath o beth. Sy'n ei sens? Dyna be mae Dyfed yn neud, yn union un peth. Be ddech chi'n meddwl? Achos dwi'n meddwl bod o'n uffon lyfr da, a dwi wedi mynychu'r un cwrs, dwi'n meddwl na nes di, a mae o yn agoriad llygad ar sawl lefel, ond mae'n beryg bod o yn edrych ar y peth yn rhyf ac anyddol. A dwi'n meddwl weithiau y peryg hefo hwnnw ydy bod o'n cymryd yr enaid allan o'r stori. Ydy pethau fel yma bethau i ddefnyddio pan ti'n gwybod bod na rhywbeth ddim cweit yn iawn a bod nhw'n helpu ti adag honno weithio allan? Wel, dyna tegwch i John York, dyna be mae o'n ddeud, na dim ond cynnig yr syniadau mae o pam ti yn y twll neu yn y rhigol yna, a ti ddim yn gwybod be yn union a sut yn union i ddatrys y broblem. A hefyd, os ti wedi creu rhywbeth a gen ti'r teimlad na bod o ddim cweit yn iawn a bod yna rhywbeth ti wedi methu allan, ti'n gallu mynd yn ôl a gweld, dyna lle mae'r twll yn y plot yna, neu dyna pam di'r cymeriad yna ddim yn taro deuddag. Yn hollol. Felly, pan o ti'n sôn am chaos, Manon, mae pethau fel un yn just yn cael trefn. Wel, yndi, Bethan, ond sgynna i'm amser i ddarllen o wan, achos mae'n fod i fewn fory. Mae'n oce, achos fydd y golygydd yn clywed hyn ar ôl iddi gael o. Felly, ddim yn gorau cael y panig dim Manon yn mynd i wneud o. So, nhw'n i ddim rhyddhau'r podlediad wrth wan. Jyst rhowch cwbl o ddyddiau fi cyn rhyddhau, oce. O'r golygydd drean, a cwbl sgynna i ddeud. Dwi eisiau gofyn cwestiwn Anni Llun wrthach chdi wan, Manon, a pob arall. Ydych chi'n cael yr amheuaeth fawr, mae hwnna mewn caps, just cyn y pwl dwytha o sgwennu? Mae'n meddwl bod yr holl waith da chi wedi wneud yn barod yn hollol blip a bys o well chi ddechrau eto. Bob tro, a dwi'n meddwl hynna am bob dim dwi'n sgwennu. O'n i'n mynd i ddeud, nid yn unig yn yr cyfnod ola. Ia, ddim yn arbennig yn y cyfnod olar. Mae yna rhyw damad yn y canol lle mae o'n ddiarth ddim i'r sut. Ac yn y dechrau. Wel, dwi'n meddwl, ar y dechrau, dwi'n meddwl bod y cyffro o ddechrau rhywbeth newydd. A mae'n newyddeb yr holl beth yn cadw o fynd. A wedyn, pan ti'n dod nôl ato fo, rhyw 2-3 wedyn, ti'n meddwl, Iesu am giami, well i ddechrau eto. O, dyna ti ddiddorol, achos y dechrau ydy'r broblem i fi o hyd. Pan dwi wedi cyrraedd pwynt lle dwi wedi torri chefni math o beth, dwi'n hapus, dwi'n gwybod lle dwi'n mynd, ond y dechrau dio. A pan o'n i'n sgwennu Gwrach y Gwyllt gyntaf, nes i sgwennu 20,000 o eiriau o safbwynt cath wrach, cyn sylweddoli, neu dechrau ama i fod o'n llwyth o blib, wedyn mae fi'n gyrru fo at Bethan Mair y golygydd i wneud yn siŵr mod i'n iawn i fod o'n llwyth o blib, ac mi nath i gytuno. Felly, nes i just dileu'r 20,000 o eiriau, nes i ddim roed o mewn folder rhag on, ella bys o'n i'n gwneud hynny bineddiw, ond ar y pryd, dyna tro cyntaf hynny ddigwydd mi, ac o'n i'n flin, a just delete, a dechrau eto, ac oedd o gymaint gwell. Dydy hwnna ddim yn cysylltu hefo'r hyn o fynodd Rebecca Roberts i ni, sef ydy bob stori dych chi'n ei sgwennu'n cael ei gyhoeddi neu'n athletu, neu wrth ambell i nofel hanner orffynedig yn llercian ar go bach, a beth sy'n digwydd i syniad sydd ddim yn gweithio i chi. Ti jyst yn cael gwarad arno fo? Dwi'n cael gwarad arno fo, ac yn dechrau eto, ac yn neud fo weithio. Mae gen i lot o hanner nofelau. Lot o ryw hanner syniadau. Syniadau? Ie. O, mae gen i fatha full fails o fatha 40,000 o eiriau, lle dwi wedi wir mwynhau o at y pwynt yna, a just yn gysylltiedig efo be oedd Anni Llun yn deud, gwir, just yn meddwl, ti'n be, dwi'n licio fo, dwi'n gallu cario ymlaen. Yes, ti'n mynd licio fo, sa'n pwynt yngos? Na, ond dwi'n gwybod os dwi ddim yn licio fo, just achos bod fi wedi colli'r hyder, a hefyd bod na ddim pwysa arna i orffan unrhyw beth ar y pwynt yna. So, sa'n y bwysa na un. Fydda mae gen i nofel Saesneg, nes i weld, neu rhyw 3/4 yna fo. A oedd gen i ddim gyhoeddwr Saesneg i haslo fi. Felly, o'n i'n gallu colli mynadd, no. A just dweud, ti'n be, dwi'n eisiau neud hyn. Felly, a'i rôl golygydd wedyn ydy rhoi cic yn dy dyn diweithio, dweud, come on, man, mae rhaid ti'n neud hwn. Alla. A'i dyna be ydy
un o brif anteision golygyddion. Fod nhw yna i roi rhyw fath o hwb neu rhyw fath o galondid i chi. Calondid a row. Dyna beth dwi isio, ond dwi byth yn cael row chwarae teg o meinir yn y olfa mor neis. So i jyst yn holi fatha, o, ti'n fod y nofel ma, sgyn, ti'n fod ar ei ffordd, a dwi'n, ti'n rhyw gelwydd gola bod o, ia, dwi jyst yn cael un look bach arall dros dy fo cyn dan fo na chdi. A wedyn wyt ti'n gwneud podlediad cyfan, dweud, ia. Ynddo, a wedyn misoedd wedyn dwi'n deitha i, ti'n gwybod, pam nes i ddeitha chdi, ma fi jyst yn sbio dros dy fo. Do'n i ddim, sti. Ond mae'n rhaid bod golygyddion ni gyd yn siarad efo'i gilydd a dweud, dych chi wedi clywed yr stori yma, neu dych chi wedi clywed yr esgus yma. A siŵr bod nhw'n meddwl, iesu, mae'r awdur yma'n uffernol am ddeiclwyddo, achos mae'n hollol amlwg bod nhw ddim wedi gorffan sgwennu'r beth. Fel un sydd wedi bod yn olygydd. Be sy'n haro fi ydy bod golygyddion yn y byd gyhoeddi Cymraeg yn ofnadwy o neis. Cos ti'n clywed rhyw straeon am y byd gyhoeddi Saesneg lle mae yna rei, lle ti'n cael row go iawn a maen nhw'n eisiau pres yn ôl a... ti'n bo? So hynna'n gic yn dyn go iawn. Sa. Ond i mi, nid yn gymaint o golygydd sy'n rhoi cic yn dyn, ond y comisiwn. Lle ti'n sgwennu comisiwn, wel ti di addo dyddiad yn do. Ddim bod fi'n gyrraedd o bob dro. O'n i'n mynd i ddeud, pwy sydd yn sticio at ddyddiad? Ond mae'n rhywbeth i anelu eto fo. Dwi di cyn heddiw, dyddiad checks, sticio droi'n pin trwy ddi a rhaid ti wrth ochr y nest i nes o'n i wedi cyrraedd hyn a hyn o eiriadau. Gwrthod gadael yn hyn rhaid ti'n banc. Da. Ia. Wel, pathetic, ddi gwir. O'n i'n mynd i ddeud, o'n i'n mynd i deud i'n byd. Y ddwy arall yn deud, o'n i'n mynd i deud, na, pathetic. Beth bynnag, mae Bax yn stopio fi fod mor felodramatig. Ond, ydy, ti'n gwybod beth ydych chi'n dweud yma fan Gwanas ynglyn â yng Nghymru mae pawb, neu yn y Gymraeg, mae pawb mor gwrtais a falle. Ydy hynna oherwydd bod ni'n genedl mor fach a bod ni yn dueddol o fod yn nabod lot o bobl yn hytrach na bod o'n elfen broffesiynol a'r berthynas yn gwbl glinigol. Ydy hynna'n fantais neu'n anfantais weithiau? Wel, mae hynna newydd yn haro fi. Dwi wedi teimlo'n ofnadwy dros gwpl o'n ngolygyddion ni dros y blynyddoedd. Dwi wedi cael sawlun. Cos dwi'n gweithio fo bob gwasg. Dwi'n mynd un sy'n ffyddol o'n un. A Mared Roberts o gan o'r Iwlas, oedd hi fod i olygu sgôr i mi, sef llyfr ar gyfer bobl ifanc. Ac o'n i'n arfer i dysgu hi'n ysgol Tryfan. Oedd hi'n arfer galw fi'n miss. Meddyliau anodd oedd hi i drio ynghywiro fi. Ac yn y fath, oedd Mary Wyn James, o'n i newydd i hyfforddi hi sydd wedi fod yn olygydd. Wedyn oedd hi fod i olygu fi. Wel, o hynna'n sefyllfa anodd, doedd. Ond nathon nhw weiddi yna chdi? Nathon nhw dweud, come on, o'n Gwanas, shifti at y dyn. Mae gen ti waith i wneud. Nathon nhw'n gweiddi yna i, ond ar nhw, chwarae teg, oedd nhw'n gwneud pwyntiau ac yn ein derbyn rhai ac yn anwybyddu rhai eraill. Fel na dwi fo pawb. A sut yn cysau bod yn olygydd i chdi? Swn i'n gysau bod yn olygydd full stop. A fi nefyd, ie. Nes i drio fo, dwi ddim yn dda. Oherwydd bod fi rhy glen, de. Wel, dwi'n meddwl, os ti'n awdur hefyd, da ni'n groen denad ydan, achos da ni'n creu rhywbeth sydd yn... Mae'n bwysig i ni, dydy. Da ni wedi rhoi rhywbeth o'n i'n hunan i fewn yn efo. A wedyn mae golygydd yn dod ato fi ac yn deud, dwi'n cweith yn coelio yn y cymeriad yma, pan dwi'n meddwl, wel, beth ti'n meddwl, ti'n coelio yno? Sorry, ti'n wedi dallt? Mae'n anodd yn di, swn i'n gwybod sut i'n dechrau. Ti'n olygydd, reit tuff a call a da, dwyt? Ac yn sgwennu. Dwi'n reit onest, achos dwi'n gwybod na dyna beth swn i'n licio. Felly, sgan i'm lot o fynydd efo'r ffaffian, di gwir, just dweithau. A y golygydd cyntaf gen si erioed, gen i stori dda i chi hwn. Ydy hon yn hir? Eitha. A wrach fydd hi'n pechu rhai bobl, felly os oes na blant yn gwrando. Oh, yes! Da ni'n troi o'n un o'r podlediadau yna.
Oes y gyhoeddiad ar ddechrau'r podlediad yma? Rhaid i ffenni bonnet. Reit, oce. Right. Ar ddechrau'r podlediad, o'ch chi'n blipio'ch gilydd, nawr chi'n mynd i gweud rhywbeth anaddas. Oedd y plant allan o'r stafell, ie. Go on, Bethan. Gewn ni weld pa mor ofalus fyddai. Ond Elena Griffith oedd yn golygu amdani fy nofel gyntaf am Ferched y Chwarae Rygbi. Wedyn, o'n i wedi sgwennu golygfa ryw, penod 13 di, dwi'n gallu dweud. Dwi'n mynd i dau bobl, mae'r llyfr wastad yn agor fanna. Beth bynnag. O'n i'n trio sgwennu'r olygfa erotic yma yn Gymraeg, a di ddim wastad yn hawdd yn Gymraeg, achos mae'r eirfa, mae yna lot o eiriau Cymraeg. Dwi'n siŵr bod yna eiriau ffantastig ystalwm, ond pan ddoth y diwygiad y bellai cael gwarad o eiriau rhywiol ydyn ni, dim ond gweision ffarm oedd yn defnyddio nhw, dim ond pethau hyll, galw merched yn pethau hyll. Ti'n gwybod fel, oedd yr eirfa'n odd. Wedyn, oedd hi'n anodd galw bethau yn be oedden nhw. A oedd o'n i'n eisiau bod fatha Mels yn Bŵn yn gwneud rhyw lol am rhyw donna'n torri ar y traeth yn lle dweud bod nhw'n car hyw. Wedyn, o'n i eisiau disgrifio rhan benodol o Gorff y Dyn. Okay? A wedyn, yna lot o eiriau'n Gymraeg, does? Pa ddarn? Penglin. Bottom ball. Fair o. Mae fi'n troi at eiriadur Bruce a sbio dan P. Okay? Ti eisiau fi ddeud o? Okay, o'n i chwilio dan penis. Right? Ac yn y geiriadur, mae gen ti'r geiriau, da ni gyd yn gyfarwydd â nhw, a wedyn mae gen ti pitlan. Ond mae pitlan yn ffynnu, dydi? Mae pitlan am ei fenywaidd, a hefyd, just na, o'n eich di chwerthin, a wedyn mae gen ti'r gair bach a does, hanner cyntaf cocoen. Di hwnna mae'n gweithio chwaith, di hwnna ddim yn sexy. A wedyn, o'na pidyn, ond o'n i methu defnyddio pidyn, achos oedd o'n i'n arfer wneud bywydeg drwy gyfrwng o Gymraeg, ac oedd ti'n neud llun o gwningen, ac oedd ti'n neud saeth at y pidyn. Felly, mae pidyn i mi di gwningen. So, di hwnna ddim yn rhywiol chwaith. A be oedd yna, ond gwialen. A mae fi'n disgyn ffwrdd o'r set, ynddo, typical dyn i'w galw hi'n wialen. Ond wedyn mi ddoth y llinell berffaith i mi. A'i wialen am cysurodd. Oce? Be, dyna stori? Dwi ddim di gorffen. Dwi ddim di gorffen. O'n i'n gwybod bod hwnna'n llinell dda. A pan ddoth y lle, pan ges i'r proflenni, o'n i'n mynd drwyddo nhw. A doedd honna ddim yna. A honna oedd y ffefru ni. A maen nhw'n dweud yn Ceilio Darlings, a maen nhw'n gofyn i Elena, gael just gofyn pan bod y llinell ora o gennau, dim mynd. Wel, oedd hi'n rhy dda, meddai, ac oedd hi'n ffitio. Achos wyt ti'n darllen y benod yna, a ti'n dechrau cnesu a chwysu a meddwl, mae hwn yn gweithio. A wedyn mae honna'n neidio allan ar chdi, a ti jyst yn rolio chwerthin. A wedyn ti di chwalu'r holl erotic, felly, dyna be mae golygydd yn dda i spotio'r darlings, a bod fi'n meddwl bod hi dda, doedd hi ddim yn ffitio na gael. Ond mae'n ei stori dda. Nes ti gytuno fi? Do. Hi oedd yn iawn. Hi oedd yn iawn. Ie, achos oedd o'n sboilio fo. Oedd o'n erotic ac oedd o'n ddoniol, ond oedd o'n erotic. Felly, be oedd y frawddeg nes ti ddefnyddio'n diwedd? Dwi'n stoddi ddim yna, dwi'n mynd i ddechrau dyfynu. Fatha bod chdi'n yn gwybod, Dafydd. Ond ia, chwarae teg, dyna be mae golygyddion yn gwneud. Maen nhw'n dda yn weld lle ti'n mwydro a lle i dynhau. A dwi'n gallu gwneud hynna fel golygydd yn hun, ond mae'n fwy anodd efo dy waith dy hun, dydi? Mae'n ddifur, mae gen i ar yr un math o bwnc, dweud y gwir, dwi'n cofio pan nes i sgwennu Llanw, o'n i eisiau rhoi penod yn hwnna lle o'na sefyllfa lle dau o'r cymeriadau yn cael rhyw. A o'n i mor nerfus am wneud o, nes i sgwennu dwy fersiwn ac oedd y ddwy yn mynd i fewn i'r nofel, felly oedd un lle, oedd y cymeriad ddim yn siŵr os oedd wedi digwydd go iawn, achos oedd hi'n edrych yn ôl. Ac oedd o just fi ddim yn ddigon hyderus i just mynd amdani a bod yn eitha cignoeth llythrennol efo
efo roed y fewn, a dwi'n cofio mynd at Alun Jones y golygydd a dweud, dwi'n stryglo efo'r bit yma, newch chi just sbio arno fo. Ac Alun yn just rhyw fath o wenu a dweud, ti'n gwybod, dwi'n meddwl bod chdi'n gwybod beth ti'n trio wneud, just gna fo a stopia meddwl gymaint amdano fo. Ond wedyn, be oedd yn ddiddorol nadwy am hwnna i fi oedd, dwi'n meddwl erbyn y pwynt yna, ni wedi sgwennu cwpl o nofela, a oedd o cyn adag Llyfr Glas Nebo, ac oedd pobl yn, oedd pobl yn meddwl bod fi'n sgwennu mewn ffordd reit flodeuog. A nes i fynd i roi sgwrs mewn efo Cymdeithas Lenyddol. Ac oedd y ddynas oedd yn cyflwyno fi, nath i cyflwyno fi, dyma Manon Steffans. A swn i licio diolch i chi, Manon, am beidio sgwennu nofela yn llawn rhyw fel maen nhw'r dyddi yma. Oedd i newydd ddarllen y secsin yma, o'n i wedi sgwennu, ond rywsut, achos bod wedi sgwennu mewn ffordd neis, a dyna ddim cyfeiriadau at Wialen yna fo. Oedd o'n cyfri neu rhywbeth? Mae rhyfedd ni. Mae, yndi. Neu chdi fel beth i ddarllen y Saesneg, dydy? Dwi eisiau gweld. Os sôn am Alun Jones, a ffaith bod ti'n galw fo'n chi, ond oedd yndi. So neb di galw fi'n chi fel golygydd. Ond, efo fo, mae di golygu fi fyd, a awgrymu fysa fo yn fwy na chwynnu o'n i'n ffeindio. Ond cofio bod bosib bod o wedi chwynnu, ond bod o wedi gwneud o mor gelfydd, bod fi'n wedi sylwi. Ac oedd o wastad eisiau fi sgwennu mwy. Dwi'n meddwl, ni'n eisiau sgwennu mwy. Oedd o'n dweud pethau fel, dwi'n hoff iawn o gymeryd y fam, be am fwy ohoni hi. Dwi'n mynd, os rhaid. Ond fodd o'n iawn. Ia, dwi wedi cael y profiad yna lot o falun, lle dwi'n meddwl, mae o'n neud rhyw awgrym, a dwi'n meddwl, mae o'n mor neis, a dwi jyst yn licio fo gymaint, felly na'n neud be mae o'n gofyn i fi wneud, ond ceith o weld wedyn, mae fi sy'n iawn achos nofel fi ydy hi, a Iesu fo sy'n iawn bob un tro, mae'n hollol, mae di wneud o eto. Ia, dwi wedi cael profiad fel efo golygyddion pan ti'n dweud, oce ta, ia, tria fo, sbia na fo. Ond gai ofyn un cwestiwn de, ydy awduron yn gwneud golygyddion da neu beidio? Achos ydw i'n iawn i fel dydy Alun Jones yn sgwennwr i hun? Na, dy ddim. Chydig sydd. Dwi'n meddwl, ti'n meddwl yn dechrau, podlediad cyntaf, y Gwenas yn dweud bod hi yn meddwl am ddarllenydd wrth sgwennu. Ac ar y cyfan, doedd y tri arall yna ni ddim. A dwi'n meddwl, mae dyna pa mae Bethan yn gallu golygu hefyd. Ond ydy'r golygydd, os ydy o'n awdur hefyd, weithiau yn trio roed i stamp ei hun ac yn deud, wel, swn i'n neud o fel hyn, tra mewn gwirionedd, achos swn i'n dadlau, mae bod yn olygydd yn grefft hollol wahanol i fod yn sgwennwr, a weithiau, os dwi ddim yn awgrymu bod chdi yn olygydd gwael Gwanas, ond wyt ti'n gallu gwahaniaethu, wyt ti, pan ti'n edrych ar gyfrol, wyt ti'n gallu gwahaniaethu rhwng Bethan Gwanas y golygydd a Bethan Gwanas yr awdur? Wel, dwi'n trio, ond mi ges i brofiad efo Awst yn Anoia, Gareth F. Williams. Oedd hi'n dod fesul 2 a 3 pennod ar y tro, ac yn diwedd oedd hi'n anferthol, a mi gath o wasg ffit yn dweud, fyddwn ni'n feddalwyr os da ni'n cyhoeddi hon, fel hyn. Felly, tora 10,000 allan o'n i rwan. 10,000! Ac o Gareth y sgwennu mor dyn, ond o'n nyn lle i dorri. Ac o'n am amser chwaith, cos oedd o'n brysur ar un nofela eraill ebyn hyn. Felly nes i ofyn, wyt ti'n hapus i mi dorri a sgwennu'r darna sy'n rhaid i llenwi mwyn iddo fo gwneud synwyr? Perffaith ffydd yn chdi meddwl fo. Felly, dyna fi rai fi wneud, torri chunks anferthol, ond dwi'n sgwennu rhyw linell a rhyw gwpl o linell mwyn smentio nhw. A chwarae teg ar ei Gareth ei bod o'n methu gweld y joints. Mae yna'n ffydd anhygoel, dwi'n meddwl sy'n byth yn trystio neb yn hynna. So ni'n licio neb yn hynna i fi, de? Ond dwi'n meddwl hefyd, achos bod chdi a Gareth yn ffrindiau mor dda, bod chi'n dallt eich gilydd, alla bod chdi'n nabod llais Gareth yn ddigon da i fedru neud o, lle, ti'n bo?
Mae hwnna'n ddifyr achos ti'n gwybod beth ni'n dweud yn gynharach bod na dueddiad o falla yn y Gymru sydd ohoni bod pawb yn abod i gilydd ac oedden ni'n gofyn y cwestiwn wel ydy'r ffaith bod pawb yn dueddol o fod yn anwyl a falle bod hwnna'n weithiau'n gallu bod yn rwystyr ond be mae Gwanas newydd sôn rwan yn awgrymu bod posib wneud o oherwydd y cyfeillgarwch ac os ydych chi ar y ddyn donfedd i fi mae hwnna'n eitha difyr achos swn i'n mae rhaid i cael ffydd yn does yn dy olygydd swn i'n dweud na dyna un o'r prif rinweddau golygydd ydy bod ti yn ymddiried yn nhw a bod gen ti oes mae gen ti barch atyn nhw ond ti'n gwybod bod yr hyn maen nhw'n dweud mae yna sail iddo fo bod gen ti ffydd yn nhw. Mae rhaid olygydd di fod â ffydd ddim gymaint yna chdi ryw radda'n fwy byth yn dy lyfr di. Ac so ti dechrau yma bod olygydd di ddim o licio'r llyfr. Mae hynna'n farwol i'r berthynas dydy. Wyt ti'n siarad o brofiad, Sian? Ie, o'n i'n mynd i ddweud. Tydwan. Mae'r tawelwch yn Ma'r tawelwch. rhoi'r Yndi. Tydwan, allu dim dechrau rhywbeth fel yna. Fatha pawb wedi cael rei profiadau gwell neu gilydd a rei sydd wedi bod yn fwy o brofiadau lle dwi wedi dysgu lot. Mae'n mor glen, ti'n mor neis. Dwi'n mor neis yn do. Ne, gymaint o gachgi, whatever. Ga i fynd nôl at y pwynt di Dafydd am awdur yn olygydd. Wel, mae Mari Emlyn yn awdur a mi oedd hi'n olygydd nes i Gwas Gomer ddod i ben a hi oedd yn golygu Merch y Gwyllt i mi a asgob nes i fwynhau. Ti eisiau stori bach neis am Mari Emlyn yn achub fi yn munud ola? Oes. Ond mae hi'n gallu golygu a sgwennu. Yn Perthyn, mae cyfnod Perthyn yn lot o flynyddoedd yn fywyd person. Mae yna hefyd gi, a pan oedden ni'n agos iawn at gyhoeddi, sy'n negas gen Mari, dwi'n yn gwybod lot am gŵn de, ond ydy hwn yn byw yn uffernol a hir? Cos o'n i wedi cadw timelines tot efo'r bobl don pryd oedden nhw'n cael plant, bod peth felly daclus, gosau ddoi glotio. A nathon ni just about, wel, sef o'n deri ar y materiar sy'n byw yn hir. Mae hwnna'n glasur o gamgymeriad ydy. Mae golygyddion yn handi iawn i bethau fel la. Gyda llaw, oedd Seran Dolma di gofyn rhywbeth? Be oedd hi di ofyn da? Oedd hwnna'n gwestiwn difyr. Pa nofela storia cerddi ydych chi di mwynhau sgwennu fwyaf? Pa rai sydd wedi rhoi mwyaf draffath i chi? Yr un rai, swn i'n dweud, ydy'r ateb i'r ddau gwestiwn. Ie. Lle rai sydd dwi wedi mwynhau fwyaf, ydy'r rai sydd hefyd rhoi mwy o raffath i fi. Dwi'n meddwl bod hynna wir i mi. Oedd Rhyd y Gro'n anodd, ond oedd o'n anodd yn un rheswm, cos oedd o'n hefyd y rhan o'n neuthuriaeth i. So nath hynny jyst neu fi'n rewi a bod ofn sgwennu rwsyd de. Be am Dafydd? Wel, swn i'n dadlau bod unrhyw beth ti'n sgwennu, mae rhaid ti fynd drwy'r holl broses does o fwynhau o, i felltithio fo, i daflyd o i'r naill ochr a wedyn mynd yn ôl. Dwi'n meddwl bod yna unrhyw ddarn o waith dwi wedi sgwennu lle dwi wedi bod yn meddwl ia, oedd y broses o sgwennu'r drama yna neu'r nofel yna wedi bod yn rhwydd. Mae yna gyfnod lle ti wedi cysau'r deunydd yn does. A ti'n meddwl, beth fan dwi'n neud efo hwn. A wedyn, ond swn i'n dweud bod ti'n gorfod mynd drwy'r holl emosiynau yna mwyn cyrraedd y pwynt lle ti'n teimlo, oce, mae hwnna'n weddol agos. Neu mae o'n barod i anfon i'r golygydd. Peth di, mae fatha geni dydy, ti'n anghofio wedyn dwyt? Dwi'n yn gwybod. Wel na, sa. Na mi. Nid yna mrofiad i de. Dwi'n gallu deud yn syth be roedd mwy o draffaeth i mi i botyn i be achos gymodd i 10 mlynedd i sgwennu ac yna sawl rheswm am hynny yr ymchwil, o'n i mwynhau'r ymchwil yn ormodol ac yn osgoi sgwennu hi o'n i wedi colli'n hyder ar y pryd ac o'n i just methu mi mewn iddi nes i mi dorri chefni a wedyn aha, reit, dwi'n gwybod lle dwi'n mynd wan a do mi nes i fwynhau at y diwedd
Ond wedyn llyfr, a mae hwn yn mynd nôl at plotio. Yr unig lyfr dwi wedi plotio'n llwyr cyn dechrau nhw, sef penod 1, penod 2 ac yn y blaen, fel ddim yn gorffen, ydy Ceri Grafu, llyfr i blant. Ac am bod fi wedi gweithio allan y stori ymlaen llaw, o'n i wedi sgwennu fo mewn bythefnos. A oedd hynny'n bleser pyr. A doedd o ddim o'r busnes na painting by numbers, na bod o'n boring am bod fi'n gwybod beth yn digwydd. O'n i'n mwynhau hwnna. Felly weithiau mae isio, mae plotio'n gweithio. A wedyn, un dwi wedi mwynhau fwyaf ydy nofel sydd ddim allan to, am gi, prawf mot, M-O-T, get it? Da. A dwi'n meddwl mae un rheswm nes i mwynhau hynny oedd... Be doedd o wan? Just gryddfan. O ie. Nes i mwynhau am bod o wirioneddol... Unrhyw nofel ti'n sgwennu, ti'n rhoi dy hun yn sgidiau y cymeriad. Ond oedd rhoi'n hun yn sgidiau fel bethau ci, jyst mor wahanol. Ysys i mwynhau. A hefyd, diolch i Gryd Dyfed Edwards. Oedd hwnnw'n help. A dyna ni, dwi wedi gorffen. O, reit, oce. Nes ti ddim plotio'n fanwl ar ôl Ceri Grafu? Dwi'n siarad cofio beth sydd wedi dod pryd gen ti. Ar ôl Ceri Grafu yn gyfres Pendafad, oedd nhw eisiau llyfr arall yn y gyfres Pendafad. Ac o'n i methu meddwl am syniad, a wedyn mae jyst Pendafad yn troi'n ymhenni, a mae fi'n gweld llun ymlaen i o hogyn ysbi yn y drych ar ben dafad. Hynny yw, oedd o wedi troi'n dafad yn y nos. Mae rhai bobl yn troi'n werewolves, ond mae Dewi yn Gymro a mae'n troi'n dafad. A mae fi jyst yn dechrau sgwennu fo. Nes i sgwennu 2 bennod a mwynhau. Ond wedyn yn gynnau broblem. So ran y plot, pam bod o'n troi'n dafad, sut o'n i'n gallu stopio fo troi'n dafad? Oedd o eisiau mynd nôl yn fachgen. O gynnau gyr pen wedyn, doedd? A ges i blant ysgol i helpu fi allan hwnna. Tip i chi. Be, gofyn i blant ysgol wneud y waith di, a chdi'n cael y clod i gyd? Dwi'n neud yna fo mlant yn hun o hyd. Dyna oedd lockdown i fi. Oce, sgynnych chi syniadau mant. So mae'r gwir yn dod allan wan am llyfr glas nebod ydi. Oce. Ddim just y clawr. Mae'n neud synwyr o'n. Mae gen i synwyr efo llyfrau plant, yndi? Gofyn i blant be sy'n gweithio, be sy'n ddim yn gweithio, be sy'n chi licio, mae'n gweithio. Ydych chi'n ffeindio fo'n haws i sgwennu i blant nag i oedolion? Na. Na? Na. Dwi'n teimlo'n fwy rhydd yn sgwennu i bobl ifanc. Ie, a fi na fyd. Swn i'n bendant yn cytuno efo hwnna. Fi na efo pobl ifanc. Pobl ifanc dwi'n teimlo, mae gen i theori bod ni gyd rhyw oed go iawn yn penna. Hynny, pa bynnag oed a ti hapusa fanna fyddi di am weddill dy oes bod y gorff di'n crebachu ac yn malu. A ta'r 16-17 ma oedd ges i hwyl yn y dyddiau hynny a dwi'n licio sgwennu ar gyfer yr oed yna. Dwi'n gweld plant iau, ti'n gorfod yn ofalus efo rhyw bethau, mae hyn yn codi'r busnes golygu. Yn un o'r straeon Cadi i blant rhwng 5 ac 8, oedd hi'n mynd i'r byd efo'r môr Forynion a belly drwy lithro ar wymon. Oedd hi'n dringo fyny ar glogwyn, wel ar graig, ac yn llithro ar y gwymon fewn i'r môr. A wedyn, mi nath y golygydd meinir, dwi'n meddwl, oedd hi'n dweud, na, sy'n ni'n gwneud hynna, achos ti'n mynd i gael plant yn dringo ar ben clogwyni mwyn trio swrthio fyny i'r môr. Ac o'n i'n meddwl, go iawn! Ond o lot o bobl yn dweud hynna, thi bobl sydd yn y maes cynradd, rhaid ti'n newid hwnna. Felly, mae yna wastad rhywbeth fel efo plan bach. A wedyn mae oedolion yn fwy ffysi. Ond dwi'n meddwl weithio, dydy oedolion ddim yn rhaid digon o credit i blant, achos os dwi'n cytuno fo chdi, dwi wedi cael y profiad yna lle maen nhw'n dweud, da ni'n siŵr, falle fydd hwnna yn rhywbeth fydd yn ormod i blant, neu fydden nhw ddim yn gallu istimogi o. A ti'n meddwl, wel, dwi'n siŵr y bysyn nhw, yn enwedig y dyddiau yma, hefo'r holl gema cyfrifiadur a bob dim sydd ar gael ar y farchnad, a'r hyn maen nhw'n weld ar y teledu bob dydd, dwi'n credu bod
bod rhaid ni roed mwy o ffydd yn yr genhedlaeth ifanc ac yn y plant, a bod nhw'n mwynhau'r pethau yma. Wel, na chdi, enghraifft, Manon, hefo llechu. Mm. So, a llongyfarchiadau gyda llaw. Gan bo' chdi. Fawr. Ie, ni'n ar ddod yn bedwerydd. Ti wedi gwneud y joc yn o blaen, oce? Do, dwi'n gwybod, sori. Oedd yn ffynnu tro gyntaf. Na, gwaith oedd yn ffynnu, na. Sori, dwi'n ymwneud. Ond gys ti amser calad i gael hwnna, y syniad yna wedi dderbyn? Na, ond efo'r twist ar y diwedd, wrth gwrs, o'n i'n gwybod bod hynna'n mynd i ddigwydd tan y diwedd, a dwi'n cofio e-bostio Meinir y golygydd a dweud, yli, dyma drafft cynta'r nofel, ond dwi ddim yn siŵr os ydy'r diwedd yn anghyfrifol i fi gyflwyno i bobl ifanc. Achos, a dwi'n mynd i roed y spoiler, ond mae'r cysyniad yn eitha messed up. A dyna be o'n i'n poeni amdano fo oedd, dwi'n gwybod os dwi isio cyflwyno'r cysyniad yma, ond chwarae teg nath Meinir dweud, dwi'n meddwl bod o'n iawn, mae'n rhaid ti just, fel oeddech chdi'n deud wan, mwyn i lai, Dafydd, mae'n rhaid ti just trystio. A hefyd, os di rhywbeth yn rhan o fywyda pobl ifanc neu blant neu oedolion, dwi'n meddwl bod gennym ni gyfrifoldeb arna ni i sgwennu am y pethau yna. Ie, os o'n i'n dweud, mae llyfrau ar gyfer bobl ifanc yr arddegau'n hollol wahanol i lyfrau plan bach. Mae yna riola efo plan bach, a ti'n methu dod drostyn nhw, ond efo'r arddegau, amdani, dau. Os y fwy o rila yn y Gymraeg efo llyfrau plan bach, ac os mae yna lyfrau plan bach am bethau syndod o anodd, does? Oes. Dwi'n meddwl bod o fwy pethau ymarferol fel yr llithro o'r Fel Gwymon, Ia. bod o'n iawn copio fod y daid y marw, ond pethau llithro. Ie. A nes i sylwi fyd pan o'n i'n cyfieithu stori'r twrch bach eisiau gwybod pwy wedi gwneud ar ei beno. Mae yna gymaint o lyfrau Saesneg i blant yn sôn am pw a rhechu a... Mae hi'n ôl i'r geiriadur. Ond mae plant bach yn licio pethau felly, ond chydig iawn, wel, cyfieithiadau di'r ei Cymraeg. Ti'n fawr be, nes di gyflwyno'r llyfr yna i fi flynyddoedd cyn iddo fo gael ei gyfieithu. A nes i brynu fo yn Saesneg i'r plant, a nes i gyfieithu fo fy hun i fy mhlant. Achos o'n i'n gwybod sa'n nhw'n caru fo gymaint. Achos bod na fel 5 math o pw yn fo. Ond ti'n iawn, pethau fel la, mae jyst plant a fi, mae'n jyst ffynnu, yndi? Da ni angen mwy o bw yn Gymraeg. Dyna di'r neges podlediad yma. Felly, yda ni'n rhy barchus fel cenedl? Yda ni'n rhy warchodol? Dwi'n meddwl bod ni. Sian? Yda ni'n rhy geidwadol efo eg fach? Yda, dwi'n trio meddwl beth o'n i'n wrthwynebu efo mewn llyfr plant. Crelondeb ydy'r peth sy'n ei fi'n anghyfforddus. Ond os ydy o'n cael ei ddefnyddio at bwrpas, ac os ydy o'n i addysgu nhw, ydy hwnnw ddim yn rhywbeth y dylia ni fod yn ei ystyried i wneud? Achos mae creulondeb yn rhan o fywyd yn dyri? Gen i anecdot i chi fan hyn. Pen Dafad yn da, yn y fersiwn Gymraeg, gen i olygfa lle mae'r tad yn rhoi celpan i'r mab, a maen nhw'n rhewi achos mae'r tad wedi dychryn bod o wedi gwneud ffasiwn beth, mae'r mab wedi dychryn cos dad roed i hitio o'i blaen. A wedyn yn y fersiwn Saesneg, o'n i ddim yn cael gwneud hynna, oedd y tad ddim yn cael rhoi celpan i'r mab, achos it's just not done. Be oedd y canlyniad iddo fo'n cael i daro? Oedd na fatha ganlyniad i'r tad? Na, ac oedd... Ond oedd y boi di troi'n ddafad ac ydi... Mae'n gymlaeth. Podletio pisa ma, gwana sy'n allan yn ddafad i ddigwyddiad. Ond oedd o'n ddifyr doedd bod y golygydd Saesneg ddim yn derbyn hwnna, ond yn Gymraeg, ac dwi'n siŵr na Alun Jones oedd o. Nath o'n codi peth o gwbl. Ie, mae'n ddifyr. Gyda llaw, de. Un peth, ges i sgwrs efo golygydd yn ddiweddar. Golygyddion creadigol
Mae gen ti olygydd copi does sydd yn gwybod lle mae'r double N's o felly mynd. A mae gen ti olygydd creadigol sydd i fod i helpu chdi fel o Alun yn neud sgwenna hwnna eto bla bla bla. Ond mae'n anodd ofnadwy iddyn nhw wneud i job. Gai ddyfynu chi wan? Y theori'r neges ma tai. Y gwir amdani di, weithiau mi fydd llyfr yn landio ar y nesg ac mae'r amserlen gyhoeddi yn andros o dyn. Hynny di, llyfr yn ynghyraedd i fis Mai Mehefin, a dwi'n gorfod i gael yn barod i gyhoeddi ebyn mis Medi, tra dwi'n gweithio ar ta 4 llyfr arall sydd hefyd angen i gyhoeddi rhwng Medi a Tachwedd. A dwi'n chwarae teg, sgen i'm amser nag oes i fynd drwy'r broses o olygu creadigol efo'r awdur a gofyn am eldrafftio dyn. A mae'n dweud, y cwbl fydra i wneud ydy tacluso gorau medrau heb bechu a throsglwyddo i olygydd copi. A mae'n rhwystredig cyduras. Yn enwedig pan mae'n rhywun yn gwybod bod angen mwy o waith ar lyfr a fi'n teimlo wedyn fatha mod i di methu yn swydd. A o'n i'n lwcus pan o'n i'n gweithio efo Gwas Gwynedd, oeddwn i'n ddiarhebol o ara ac oeddwn i'n cael row o hyd, ond oedd y llyfrau dod allan fel oedden nhw fod. Felly dwi'n teimlo weithio mae yna ormod o bwysa ar olygyddion i gael fod fel ffatri. Nes i gael profiad rhyfedd ofnadwy chydig flynyddoedd yn ôl. Oedd o reit ar ddechrau ngyrfa i ac o'n i wedi cael gwahoddiad i fynd i siarad efo ryw gymdeithas lenyddol. Dyna beth dwi'n neud ar weekends. Ac nes i sôn chydig bach am y broses olygyddol mod i'n bod y golygydd yn ffordd yn ymddwyn fel y darllenydd cyntaf ac yn rhoi di farn a wedyn mod i'n cael y gyfle i fynd yn ôl a newid be o'n isio. Ac oedd y bobl oedd yna ar diwrnod yna, oedden nhw yn awduron, rhai ohonyn nhw, ac yn olygyddion ac y bobl oedd di gweithio mewn yn y maes cyhoeddi, ond flynyddoedd yn ôl. A dwi'n cofio un yn mynd yn ofnadwy o flin efo fi ac yn deud, wel, os na fel na da chi'n gweithio, dylsa bod enw'ch golygydd chi ar y clawr efo'ch enw chi, achos da chi di sgwennu fo ar y cyd yn do. Pan oedden ni yn sgwennu, oedden nhw mond yn cywiro'r iaith, a ni oedd wedi sgwennu fo. Ac dwi wedi dod ar draws yr agwedd yna eitha lot, dim gymaint ŵan, ond yr agwedd na ddylsa ni gael golygyddion creadigol o gwbl. A swn i ar goll. Heb yna. Mae hwnna'n rhywbeth, mae hwnna'n rhywbeth sydd wedi dyddio siawns. Diolch mor bell a hynny no. Ysdi fi oedd y golygydd creadigol cyntaf yn y bwthyn er enghraifft. Ac oedd o jyst y syniad newydd bod na rywun oedd yn mynd i fusnesu gymaint ag o'n i'n neud. Dwi'n mynd fusnesu lot mewn nofela bobl de. Ond swn i'n licio, achos ni a Roberts oedd yn golygydd diweddarau, a mae rai fi ddeud, o'n i mol, oedd i fatha chi'ch tair, oedd i yn uffernol o ddigwylydd efo fi, ond oedd hi'n dda iawn hefyd am gwestiynu a holi a procio a gwneud i fi feddwl am y cynnwys dro ar ôl tro. So os hi jyst i roi rhwydd hint i fi sgwennu be o'n isio, jyst cywiro'r iaith. Yna dwi'n meddwl bod fod wedi bod chwarter gystal ag oedd o, a mae hynny oherwydd oedd hi mor dda yn cydweithio hefo fi. Ond, sut lle dweud, dwi'n meddwl bod ni'n 4 yn... Sut mae'n meddwl bod angen gymaint a hynny o waith ar yn llyfrau ni, alla reid o fel e? Ta mae gen ti awduron eraill, alla sy'n newydd i'r job, sydd angen mwy o amser, mwy o ddrafftio, a dydy'r amser ddim yna? Ie, ond meithrin... Na, mae'n wir. Meithrin awduron newydd ydy rhan o... Wel, mae'n gyfrifoldeb yna ni fel awduron sydd yn ddigon lwcus i fedru sgwennu llyfrau ac o bobl yn darllen nhw. Felly, os da ni wedi dysgu digon gyn y golygyddion fel bod ni angen chydig bach llai o waith, falla, di hynna'n meddwl bod dim angen golygyddion. O na, dwi'n dweud hynny, ers yna. Ac os ni'n casau hynna'n gyhoeddi? Oherwydd, bysa gen ti ddim golygydd. Os y man o'n beth yn cyhoeddi'n byd. So bob end i gael ei ddyblu.
Bob un sy'n am treiglo, dyna agos y beth. Gai ofyn, ai'r golygydd ydych chi'n dangos eich gwaith gyntaf, neu os yw rhywun arall ydych chi'n dangos oedden nhw cyn rhoi'r golygydd? Dafydd? Mae na, oes, mae na gwpl o bobl. Swn i'n dweud bod fi yn ymddiried yn nhw am ei barn onest. A dwi'n gwybod na i gael yr ymateb gonest gen nhw ar asesiad yna. Be am Manon? Na, neb. Dysa neb arall yn cael darllen o cyn iddo gael ei gyhoeddi. Achos taswn i'n dangos o i ffrind a fysa na lot. Fysa na lot o bethau dyn nhw ddim yn licio. Swn i'n licio nhw ddim bach llai. O, fi'n onest. OK. Ond na, ymlaen at Sian cyn i fi bigo fyny ar hwnna. Sian, ben dyna chdi? Na, i'r golygydd. Heblaw barddoniaeth, mae yna gwpl o bobl sy'n ni'n danos cerddi iddyn nhw cyn i gollwn nhw i'r byd. Ond sgen ti ddim golygyddion barddoniaeth i gwir de? Mae heini, golygu copi a maen nhw'n cael eu cyhoeddi de, yn ymhrofiad i. Gyda llaw, nas o'n haro i dwi'n o blaen da. Tas yna bodleidiad i gerddi de, be fysa'n deitl da iddo fo? Podl? Sorry. Ond pwynt Manon fanna de, sy'n mynd licio i ffrindiau gymaint, dwi'n dangos nhw'n chwaer, achos oedd y chwaer yn gallu dweud chdi'n di. Ella bod fi'n licio hi llai am chydig. Achos mae hi'n, mae'n ni-capio fi wylio. Ond, Mae'n rhyfedd, achos os dwi'n sgwennu can, dwi'n meddwl dwi ddim yn hyderus o gwbl efo bethau music. Os dwi'n sgwennu can, neu ddanfon o'i rywun a dweud, beth sy'n mater efo hon? Please, a dwi isio iddyn nhw dweud, wow, ti'n rybys am chwarae gitar, a lle mae baseline chdi efo da. Ond efo nofel, mae o'n rhy dyn yn ynghalon ni. Dwi'n groen denna ofnadwy. Felly mae hynna'n golygu o bosib bod y gerddoriaeth i'r gyneuon di, sydd ddim mor warchodol ohonyn nhw? Na, dio ddim yn dod o'r un lle i fi. Dwi'n yn malio gymaint. Mae'r canu jyst yn hwyl. Ond mae'r sgwennu yn hwyl hefyd, ond mae hefyd yn angen reidiol. Hesu, ti glip i ti. A dwi'n siarad yn bwn efo am change. Ia, cos mae chwaer, dwi'n cofio efo Efa, nofel i'r arddegau. O'n i wedi sgwennu penod 1, ac o'n i wedi gyrru 3 penod cyntaf i chwaer. Mae hi'n gweithio mewn ysgol uwchradd fel cymhorthydd, a mae'n nabod y bobl o'n i'n anelu atyn nhw. Lle, reit, dyro dy farn yn onest ar hyn. A mae'n dweud, sorry, mae'n boring. Pardon? What? Mae'r chylladd i mam, sut bod hwnna'n boring? Ac o'n i'n rhaid, ond ti'n gorau gwrando ni, tos o'n i'n rhaid y benod gyntaf na i'r criw yr ysgol, sa'n nhw wedi colli diddordeb ar ôl 2 dudalen. Ti angen rhywbeth mwy dramatig. Felly, mi nes i lyncu mil am rhywbeth emnos, a wedyn nes i sgwennu prolog, oedd yn lot mwy dramatig ac oedd yn lot gwell llyfr. Wyt ti wedi cael dy chwaer a golygydd yn rhan i dweld? Do. A pwy sy'n ennill? Dwi'n pwyso mesur a wedyn dwi'n penderfynu. Di'n chwaer ddim yn iawn bob tro, ond oedd hi'n iawn fo hwnna, de. Ond oedd o'n boring. Taswn i'n gofyn i'n heulu ddarllen yng ngwaith a gofyn am adborth sadolig, just yn horrible. Swn i'n siarad efo mi. Ond sa mo'n rhad iawn achos ydw ddim yn rhaid i ni anrhegion iddyn nhw. Mae Bethan Hughes di gofyn cwestiwn hefyd i ni, di gofyn be am sgwrs am sut mae'r hyn da chi'n darllen yn dylan mater eich sgwennu, ond dwi'n meddwl na ni gadw hwnna tan os Hwnna nesaf. fawr. O'n i'n mynd i ddeud, ia, mae hanner 100 munud ydi. Yndi. Tro nesa. Tro nesa. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar benod arall o Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio bod chi wedi mwynhau gymaint â ni.
Da ni wedi cael sawl cwestiwn difyr dros y cyfryngau cymdeithasol, a byddwn ni'n trafod cwestiynau Bethan Hughes a Mari Elen y tro nesaf. Ac os oes gennych chi fwy o gwestiynau, mae croeso i chi ofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag ydych chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. A mae'n groeso i chi adolygiad yn helpu ni, a cofiwch ddeud wrth bawb pa mor dda ydyn ni. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan fand o'r enw Bandicoot, a'r trac ydi O Nefoedd. Diolch i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Os ydych chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.